Huijak koktwmani bisingtwi sangrong sal diporo khoroksa smuggler ni nogo raid khlai manjakha kwbangma marini face cream. Hatio aboni hati dor 21,54,600. Phiyaba kharjak smuggler Nilkamal Das, patimung Kamalpur thanani Kolasori amchaio. Sangrong sal phungo Kamalpur thanani police rokni thani kaisa huijak koktwma sokpaimani Kolasori amchaini Nilkamal Das ni nogo sokpaijak Bangladesh hao rohornani bagwi kwbangma marini bisra manwi khwnwi hinwi. Koktwma mankheno Kamalpur thanani SI Alamgir Hussain tei ASI Sunil Deb ni twi tulmungo Nilkamal Das ni nogo raid khlaimani police. Raid khlaimani jorao tala rijak kaisa nogo manjakha kainwi brand ni face cream tei sunscreen. Hatio aboni hati dor 21,54,600. Phiyaba police thangmani ter manwi nokni kharwi thangkha smuggler Nilkamal Das. हम लोग कमलपुर police station और कमलपुर sub division smuggling के अगेंस्ट बहुत ही स्ट्रिक्ट एक्शन से काम कर रही है। इसके दौरान हमने बहुत लोगों से पूछताछ करी और इंटेलिजेंस गैदरिंग कर रहे थे। तो आज हमें एक सीक्रेट इन्फॉर्मेशन मिली कि कुछ सामान कलाचरी में एक घर, जिसका ओनर है नीलकमल दास, नीलकमल दास के घर पे according to secret information हमने रेड मारी और उससे हमें ये स्किन शाइन नाम की एक फेशियल क्रीम है, जो नौ बोरी, नौ गनी बैग्स मिले, जिसमें 27 cartons skin shine नाम की फेशियल क्रीम के हैं, जो according to secret information suspected to be smuggled to Bangladesh, जो स्मगलिंग बांग्लादेश की जा रही थी। तो इसे अभी हमने सीज़ करा है और इसका जो, जिसके घर पे मिली है नीलकमल दास, उसको अरेस्ट करने की कोशिश की जा रही है। तो इसके लिए मैं कॉन्ग्रेचुलेट करता हूँ कमलपुर पुलिस को, जिन्होंने स्मगलिंग के अगेंस्ट बहुत ही स्ट्रिक्ट एक्शन लेके ये अमाउंट सीज़ किया है। अमाउंट सीज़र है 21,54,600 रुपीज़, तो total seizure amount nearly 22 lakh rupees आप कह सकते हैं। Smuggler Nilkamal Das no romnani bagwi habo ongkhorjak tabuk police. Aboni slai swkangbo Nilkamal Das ni mungwi phatar hao dal bidal manwi khwnwi rok smuggler khlaimani kasajak kok silsamung. Kamalpurni simi Biplobni kokthum, Chini Khorang.